Kutlai Pikalaknaba Governor Numitaret Nigi Matam Hek Takibaga Tampaki Tongan from Singdake Security Force Sing Kulngak Pafabagi Tabak Jatariba Asi Afabakong Tang Oiroi State Asida Tokliba Irang Asi Laksinaba Central Amadi State Force na Karimata Taukidabag Dagi Masa Amadi Maraibak Ngakjanabagi Damak Kulngak Patolkibane State Amadi Center Gimayok the Laikibana Tehaina Rajya Sabagi MP Semba Sanajaoba na Fongdokre Wafamasi GP Women's College da Pangthokiba Kunmathoi Suba International Mother Language Thauramda Sarukyaba Lakiba MP Asiga Paumi Singa Unabada Fongdokibane MP Sanajaoba na Makataraduna Kulngakpo Singasi State Amadi Central Government ki Asoibana Maram Oiraga Thoklakiba Lamdamasigi Tungi Yumbi Ngaktane Mahaki Maikaidagi Kulngakpo Singasigi Mathakta Yamna Hena Tabak Thauram Taudana Mahosagi Fibam da Hanjilhanaba Governor da Haizaba Laikre Governor na Sumahaki Wafam Adu Yabiki Adubu Governor Nangarang the Cherola Mathoktuna Kutlai Tingalaknaba Miam the Hek Kanghanbaga Kulngakpa Sing Faba Punbagi Tabak Thauram Kaya Tauriba Asi Achumba Kong Tang Oiroi Haiki Juntara Nipan Thokiba Adu PR Matam Dani Haiba Wafam MP Asida Thamladuna Miamgi Achoba Ihau Lakpa Yabagi Mi Paiba Laibana Governor na Su Miamgi Ihul Kang na Tabak Tauba Changi Ngasi Oiri Fibam Asi Miamgi Mihut Sing na Amata Oina Tabak Tauba Ngamhogdabadagi ni Haiba Asi Kangjinba Matam Oire Hairakli Sugumba Fiba Mama, Statesida, Oirana Honabada, Zenbigi, Songbigi Mayamdo, Hojiki Kitang, Wakan Tabiro, Adugatubada, Miam, Labam Zabon, Kondabama, Toibase, Masi, Talk Tanaba, Tuna Sinbiba, Fai, Natragadi, United in the Gibo, and Satiba, Duma, Togdoma, Manipur, Tolo Oi, Habas, hiding related. Governor the Habase, Mase, Kogi Kunga, Passing say, Shiki Pims or Kibanati. Well, Lakibani, Aduna Masida, Hina Ragadi, Lona Poptonga, Niko, in the Gaman gets Sobasulay, Manibugaman gets Sobasulay, Lona Maglay, Kasuko is telling now, Isa Sumiam says, Manatolom. Kahulakpan. Aduragadi Hojikama Todrama Koise, Hazana mainstream the Poluxige, Habase, Kanaba Matam Ware, Natana mainstream states Sakragadi, Maduyam Sativa Port of Lakane, Makoi, International Nate, the Nationate, Makoi Mariba, Kanaba Tolkibani, Kanaba Tauragadi, Pain Sanaraga, Madudi, Manipur Kuntrani, Puhan, and Winning Hanes, Man Hajaram.